Muscle of the back، اول شيء هنا عندي ال more superficial layer، اول وحده هاي trapezius. هنا هسه ما شايل اي muscle، هاي trapezius muscle. من هاي الجهة شايل ال trapezius، فعندي اللي جوا اول شيء القى ال rhomboid minor لفوق، rhomboid major. هسه rhomboid minor، هاي rhomboid major. لان ال erector spinae عدت لان المفروض ثلاثة muscle، واحدة هنا spinalis ما موجود، المفروض على ال spinous process. هاي longissimus، هاي ال muscle longissimus، وهاي iliocostalis. لان erector spinae، longissimus، iliocostalis. هاي ال serratus posterior، عندي مجموعتين serratus posterior، superior اللي هي هنا تصير deep to rhomboid، وهنا هسه هاي اللي مبينة هاي serratus posterior inferior، هاي serratus posterior inferior. هاي latissimus dorsi، من latissimus dorsi موجوده، منها شايلها، هاي باقي بس هاي مالت latissimus dorsi. ايش بقى عندي؟ هنا هاي infraspinatus، teres major، وال auscultation triangle، وال lumbar triangle، quadratus lumborum، external oblique muscle، external oblique، quadratus lumborum، lumbar triangle، latissimus dorsi، teres major، infraspinatus، trapezius. ذن ال muscle الثانية of the neck، splenius capitis، splenius capitis و levator scapulae، levator scapulae، splenius capitis، splenius capitis، levator scapulae.